Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob thoob plaws rau ntiaj teb. Ntawm no kuv yog Cua Dub, hnub no kuv yuav tuaj nrog peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob thoob plaws rau ntiaj teb sib tham sib sab laj, thiab kuv yuav tuaj ua hu nej kom nej los nrog kuv xav txog ntawm tus kwv tij Hmoob uas Xaiv Nyuam Yaj no thiab Doctor Yaj Daus nkawd cov lus seb puas muaj tseeb los dag na. Kuv xav hais tias nej ib feem tej zaum nej kuj yuav xav li kuv xav thiab. Yog hais tias tus Xaiv Nyuam Yaj, Xaiv Ruam Yaj no, nws cov lus thiab Doctor Yaj Daus nkawd zaj dab neeg no muaj tseeb li qhov nws hais na, ua cas nkawd ho tsis muaj lub peev xwm los hais thaum thaj nais phoo Vaj Pov tseem muaj txoj sia nyob? Nej xav puas yog li kuv xav kwv tij? Es cas tam sim no thaj nais phoo Vaj Pov twb tso peb tseg lawm, twb lwj ua ib pawg av lawm na, es nkawd ho mam los muab zaj dab neeg coj los hais tawm na kwv tij. Qhov no ces nej yeej nkag siab tias nkawd dag lawm. Tus me nyuam nws qhuav yug poob nthav hauv niam plab los xwb twb paub tau tias nkawd zaj dab neeg, zaj dab neeg dag xwb. Tib si neeg na kwv tij, tsiaj tej aub tej dev los twb paub tias ob tug tsiaj no yog ob tug dag xwb na kwv tij. Ib pliag saum toj no kuv yuav tso tus Xaiv Ruam Yaj no cov lus zaj dab neeg no rau nej mloog tas mas peb mam rov qab tham dua na. Mas kuv xav hais tias tus txiv Xaiv Ruam Yaj, tus txiv Dev Yaj no kuv xav tias nws dag nej xwb kwv tij. Peb txhob ntseeg na. Yog thaj, yog tias Doctor Yaj Daus na tau ua hauj lwm nrog huab tais Nplog li thaum ub nws hais na, ua cas huab tais Nplog cov video txhua txhua daim uas huab tais Nplog thaij ntawd cas pom thaj nais phoo Vaj Pov nrog huab tais Nplog ua ke xwb, nyob rau Ploom Muas Loob, nyob rau Xeev Khuam, nyob rau qhov ub qhov no, cas ho tsis pom Doctor Yaj Daus na kwv tij? Nej xav qhov no na. Nej tsis ntseeg kuv, nej mus tshawb hauv laus tus website saib saib me, huab tais Nplog tus website saib me, cov movie qub qub thaum ub na, tsuas pom Doctor, tsuas pom nais phoo Vaj Pov tib leeg thiaj li muaj duab nyob rau hauv xwb na. Doctor Yaj Daus tsis muaj ib lub ntsej muag nyob rau hauv na. Qhov no yog ib qho pov thawj qhia tau tias Yaj Daus thiab Xaiv Ruam nkawd dag peb Hmoob xwb na. Yaj Daus yeej tsis tau nrog huab tais Nplog ua ke li, yeej poob tsis tau huab tais Nplog na, ib tug neeg zoo li no poob tsis tau na. Yog Yaj Daus ntse npaum li ntawd thiab poob tau Nplog mus ntawd na, yeej tsis raug Nplog muab tua es khiav tuaj lawv Vaj Pov qab tuaj rau Meskas teb na kwv tij. Qhov Yaj Daus thiab Xaiv Ruam nkawd nyob tsis tau Nplog teb na, tseem yog nkawd raug Nplog tsaws tua nkawd thiaj khiav lawv nais phoo Vaj Pov qab tuaj xwb na. Yog nkawd zoo npaum li nkawd hais rau Nplog na, tam sim no nyob rau hauv Nplog teb ces nkawd yog ib tug nom loj nyob rau hauv mos, yog tseem loj tshaj lawv tus Tooj Ntxawg Thoj thiab uas lawv tus Tsab Hawj Nyiaj Pov na. Kuv tso nws cov lus nej mloog ne kwv tij na. Muaj tsawg leej tsawg tus paub li ntawd lawm, deb deb tas zog, tseem paub zoo tshaj zaj dab neeg qhia tawm tuaj. Qhov kuv hais tias Doctor Yaj Daus cawm Hmoob mas nyob txoj dab neeg, mas Doctor Yaj Daus wb sib tham mas nws hais mus li no. Ua ntej thaum lub 5 hli ntuj xyoo 1975, thaum lub vas thib 13 rau lub vas thib 14, ua ntej vas thib 15 ntawd, es nais phoo Vaj Pov tawm teb chaws Nplog. Ua ntej cov sij hawm ntawd, ua ntej cov sij hawm ntawd, mas Doctor Yaj Daus yog ib tug es nim no Hmoob uas tau nrog Nplog ua nom ua tswv txheej siab nyob rau Vias Cas, tau ua ib tug senator nyob rau sab huab tais rau nram Vias Cas. Ces thaum koj ua nom ua tswv li no, ces koj muaj peev xwm mus paub txog tus kas moos nyob hauv lub teb chaws Nplog yuav kawj li cas, yuav pauv li cas, yuav hloov li cas. Koj yog cov tub nom tub tswv, ces koj yog tus los ces laj cas txog cov kev hloov pauv ntawm lub teb chaws li cas rau li cas. Thaum Doctor Yaj Daus ua hauj lwm rau laj thab npas rau huab tais Nplog li no lawm, Xaiv Ruam los yog yawg Xaiv Nyuam Yaj, kuv hais no rau koj na, koj rov qab mus tshawb saib huab tais Nplog cov video uas thaum ub lawv thaij, seb puas pom Yaj Daus nyob rau hauv na. Yog Yaj Daus muaj nuj nqis npaum koj hais ko rau huab tais Nplog na, thiab rau lawv thab npas Nplog li koj hais na, ua cas nyob rau hauv huab tais cov qub qub, cov video qub qub na, Tsuas pom muaj thaj nais phoo Vaj Pov tib tug me nyuam Hmoob nrog huab tais ua ke tau, nrog huab tais noj mov tau, caij tau huab tais lub nyob hoom ya. Koj puas paub? Thiab yog cov tawm Yaj Rau muaj nuj nqis npaum koj hais ko rau Nplog na, ua cas nws tsis nyob kis Nplog ua nom ua tswv? Es thaum kawg nws tseem raug Nplog muab caum tua nyob tsis tau Nplog teb, khiav raws thaj nais phoo Vaj Pov qab tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no. Qhov no yog ib qho koj tab tom dag peb Hmoob, Doctor Yaj Rau neb tab tom los dag peb Hmoob. Thiab ib qho ntxiv thiab yog Xaiv Nyuam Yaj. Yog Doctor Yaj Rau yog ib tug neeg cawm peb Hmoob li koj hais na, ua cas thoob ntiaj teb no Hmoob ho tsis nyiam yawg li? Hmoob ho tsis qhuas yawg li? Muaj ib lub tsiab peb caug nyob qhov twg lawv ho tsis hu thiab tsis caw nws mus qhib tsiab peb caug qhib koom haum li? Nws tsuas tuaj qhib tau nws lub koom haum Hmoob nyob me me ntawm nws xwb ntag. Qhov no yog ib qho hais tias koj khav hais tias koj ntse, koj khav hais tias koj hlub Hmoob los yog Hmoob tsis poog koj ces txhais tau tias koj phem. Yam li sib tw ua no na, yog pej xeem pauv npav rau tus twg coob tshaj plaws ces tus ntawd yog tus neeg zoo thiab tus neeg ntse xwb no yog. Koj cov lus koj hais no tab tom yog dag peb Hmoob xwb. Neb muaj peev xwm npaum li koj hais na, Xaiv Nyuam na, ua cas Yaj Rau neb ho tsis muab neb zaj dab neeg dev ntawm koj ko coj los hais thaum thaj nais phoo Vaj Pov tseem muaj txoj sia nyob? Tam sim no thaj nais phoo Vaj Pov twb tuag lawm neb mam muab coj los hais dab tsi? Qhov no yog ib qho peb hais tias neb ob tug dev ntawm ko neb lam khav theeb xwb. Kuv tus cua dub no kuv tsis ntseeg neb yooj yim na. Kuv thiab koj wb yog Hmoob tiam 21 no, peb yog cov yug tom qab no peb tsis pom tsov rog. Koj los koj tsuas hnov Yaj Rau dag koj, koj hais rau saum huab saum cua xwb. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj mus tshawb keeb kwm ntawm huab tais Nplog yav ntuj thaum ub tom ua ntej xyoo 1975 coj los saib, seb thaj nais phoo Vaj Pov nrog huab tais Nplog ua hauj lwm zoo li cas. Es ho puas pom koj tus Doctor Yaj Rau, Doctor Yaj Rau ntawd ho los nyob rau hauv thiab? Koj tus ko koj dag xwb, kuv tsis ntseeg koj. Koj dag tsis tau kuv tus cua dub no na, Xaiv Nyuam na. Koj yog ib tug tub kawm txawj kawm ntse, kawm tau 40 xyoo li koj cem Npis Muas thiab koj cem ua Rais Vaj thiab koj cem tus npawg Hmoov Ntuj lawm na. Koj tsis tsim nyog koj los dag peb tias koj kawm 40 xyoo kiag. Ib tug neeg ntse na, yuav hais dab tsi tsuas muaj pov thawj na. Es koj zaj dab neeg no koj hais tau cov me nyuam aub no twb tsis ntseeg koj na, koj puas paub? Kuv tsis yog hais tias kuv yuav tuaj rhuav koj yog. Qhov kuv hais koj no mas kuv hais raws txoj kev ncaj ncees hais tias koj hais lus tsis muaj pov thawj na, thiab koj hais thaum nais phoo Vaj Pov twb tuag lawm no ces txhais tau tias koj lam dag xwb na. Khav diam cov tsis hais thaum thaj nais phoo Vaj Pov tseem nyob lawm. Kuv hais rau koj paub no yog, ua neeg nyob mas yog yus khav theeb yus khav txiv mus koj ko tab meeg hais ntag, tsis ntshai nais phoo Vaj Pov kiag ntag, mas kuv thiaj qhuas koj yog. Yog Doctor Yaj Rau hlub Hmoob npaum li koj hais na, tiam neej no Doctor Yaj Rau yuav tsum muaj suab muaj npe nrov rau peb Hmoob na yog. Tam sim no Doctor Yaj Rau ces zoo li ib tug tsiaj uas zoo li tus puav na, ya mus caum noog los noog tsis yuav na. Vim li cas noog ho tsis yuav? Muaj tis muaj taw tab sis tsis muaj kaus ncauj na. Khiav mus caum nas los nas ho tsis yuav na, vim li cas? Nas li nas muaj qhov ncauj tab sis nas tsis muaj tis ya na. Ces tam sim no Doctor Yaj Rau neb ces zoo li tus puav xwb na, mus caum noog los noog tsis yuav na, mus caum nas los nas tsis yuav na, ces neb thiaj mus ua puav dai taws li tej laus hais na. Dai qab zeb dai qab ca, dai qhov zeb qhov tsua, dai nplooj tsawb nplooj qhua na. Kuv hais rau neb kiag, neb yog tus puav dai taws xwb, neb tsis muaj nuj nqis na. Koj hnov kuv cov lus no lawm, koj yeej mus tshawb kom tau pov thawj tuaj. Yog neb hlub Nplog thiab neb ua zoo npaum koj rau Nplog na, es Nplog hlub neb npaum li neb hais na, Neb tseem khiav raws thaj neeg phuj Vaj Pov tuaj teb chaws Amelikas no dab tsi na? Thaum teb chaws ua tsov ua rog na, yog yus muab hais ua dab neeg li koj, yus tus xaiv nyuam hais koj na, peb cov no mas twb tsis hnov dab dau cov na, peb hnov neeg phuj Vaj Pov cov ua phav zaj los na yog na. Yog yus muab hais dab neeg xwb mas neeg phuj Vaj Pov cov tseem ntev tshaj koj no hos. Kuv tuaj hnub no kuv kuj tsis yog tuaj qhua neeg phuj Vaj Pov, kuv kuj tsis yog tuaj qhua yam daus, tab sis kuv hais rau qhov tseeb na, peb xeev xwm los no peb yeej hnov thaj neeg phuj Vaj Pov xwb na, peb tsis tau hnov yam daus na. Peb niam peb txiv peb poj peb yawm lawv yeej hais neeg phuj Vaj Pov xwb na. Yam daus tsis muaj dab tsi na, yog ib tug dev raws nqaij li Vaj Vaj thiab uas Hmoov Ntuj nkawd hais xwb na. Yog koj yuav mus xyaum dag tag npaum mas yog koj zaj dab neeg ko kuv xav tias koj yim hais neeg yim ntxub koj xwb yog. Peb ua neeg nyob ntiaj teb no mas xaiv nyuam na, yuav tsum coj kom ncaj na, txhob coj nkhaus na, yuav tsum hais li muaj tseeb, txhob hais li qhov dag dag koj dag ko na. Kuv paub tau tias koj tej dab neeg ko tsis muaj nuj nqis kiag. Yog neb khav txiv npaum neb khav ko ces nco ntsoov kuv lo lus kuv hais tias cas neb tsis hais thaum neeg phuj Vaj Pov tseem muaj txoj sia nyob. Nqe thib ob, yog rau tawm yaj daus neb muaj nuj nqis npaum ko rau Nplog, ua cas Nplog ho tseem muab neb raws tua neb khiav tuaj caum neeg phuj Vaj Pov qab thiab, es tuaj nyob Amelikas teb thiab? Nco ntsoov kuv ob lo lus no coj mus xav yog kuv lus ntsib koj li no xwb, muaj dab tsi wb mam sib ntsib dua na, yog xaiv nyuam yaj na, txhob tu siab rau kuv na.